evinin içindeyim. Ne yapayım? Efendim? Neden yüzüme kapattın? Evinin içindeyim dedim sana. Evimdeysen gel de konuşalım abi, ne yapıyorsun? Dolabında saklanıyorum. Oo, çirkinsin demek. Sorun yok. Hayır, ne alaka, çirkin değilim tabii ki. Sorun yok, kuzenim de çirkin. Çirkin değilim. Her saklanan çirkin mi sence? Bekle, cidden dolabında mısın? Sen de kimsin? Gel de bul beni. Neredesin? Tövbe estağfurullah abicim, saf mısın? Dolabındayım dedim ya sana. Doğru. Bir şey yapmayacak